Ym di wan de stæ, lada ym chem u Ria. U yang bha ya u Ria ini, boi tæ tne lai luti u ini, boi tæ daw chem o. Kthang sang mynsiem o, kat kat ini bha kthang mynsiem o. Kammon leh o. Kat kat ini bha pynjynjar pa nga nai. Ini waroh leh, leh yong pa bha. Ini waroh leh. Boi ym biang mai sneng. Kmen kha u pa. Boi ym biang mai sneng. Kmen u pa u. Por dang em ki pyrthai. Mi tæ. Manda biang ka jingsneng ya ki jan man bru ki dooh katni. Tang kattæ leh, ym hoi u kynnoh o cha ki bei, cha ki pa, cha ki bru, cha ki para. Ym hoi u ong o, ym boi ym biang sneng kine. Ini waroh chong ha i samen dani. Lan pa ya, sñiaw ha nga hi, nga leh ym em da sneng waroh u pa nga. Da bud e jinglong u pa, tip kammon u man o. Nga ini, ym man bru u bha. Nga, u teiñ burom u Blai dani, u toh e u ya nga, kat ini ri yeiñ ri diot. U pa wan ym kheiñ kor u. Tip leh kamni. Kat u pyrkhat leh ym pai phang o. Kwah su chem dani u Ria. Yow sneng o di miet ne. Yow leh u man bru kamni. Yow ye cha i ka jingeh tip hi o. Hadooh katwan kthang mynsiem Ria o. O, kattæ lem ai lad o, kattæ ka chong ini, kat pynbun pyrkhat e nga, liwan o, yow pait noh ka ka bei o, u Ria da dooh o, yow pait yow take care noh ka ka bei o. Ileh sang, hadooh ym wan de u mei chwa. Kattu nai de, myntu nai de, luai de chiang kis tæ. Ym chang bo tiñ de o, yow kylli chei wan em u. Han pa ya, ym sñiaw ye o mylling de lai lai leh. Yow lai chi yung yong o, yow pyntngen o. Turki leh lai na wi, di wi, lai di wi, di wi, lai di wi, di wi. Sñiaw ngiah thoi ne. Mei la reste, mei ya tu so ya o. Kattæ hi lai pyntngen o, lai pynbeit, lai pynbang biang o. U mei chwa yow mei ya u nga. Kam u jooh kam ka best friend yong o, e dam nga maya kam ko maya ka yong o le. E maya nga tang kam ka best friend yong o le, da hun him sien o. E lad de o da katu ko so ya. Ri nang kam tu kam ni e timit ka o na saram ka o country. Nga chirta na du dang khian o. Me lad hi wet o. La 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 la. Ile me ka an sang me. Hei Soya, wa mut u khana i pha, sñiaw ong ki da wan u mei chwa cha yung ne, a pho, ymtoh u lai pha cha u, bo da chem u Ricky. Ha, sakhiat mei tæ? Tæ, wa sakhiat hi nong, nga da bodyguard yong pha, nongkreh yong pha, wa check bai waroh i jait tæ nga tip bai nong, kat wa man kat wa jia le, da wan u tæ di lai cha u nong, tæ pyntngen u, pha kam ka nongkreh yong u, ha office. E, ym lai o katæ, i lai wi ani por le toh, ym em jingtoh tam o, yi yi le, u krum o pyntngen. Itæ nai chong ka pha sa tang o pyntip i pha biang hi nong. Toh, me bha itæ le dang aru i chinga. Sñiaw kam nga i, yi yi em jingtoh u to mei chwa, em jingtoh yi yi o. Toh hi dai to ong pha. Nga yo pha than so ari yo ni por da wiar Ricky yo ka u pe yi e pho ta ong boi na se. O, me mut me maya o se tæ man kam tu wa silat ane wa to la yu mynta tæ em maya o. Ro ai ki em maya ki yu kam ki tu maya. Ne sui. Tip hi o wa pynbeit phi ki, tang ngam em sñiaw suk o pait kam ni wa pynbeit bru pho. Sñiaw bha doi Soya kylla. Tæ pyrkhat da me le kam man maya ki. Hawa u pa ki le kam tu man bru ki khon le jooh hi nong mo. Mut mi u ching mo. Da ya ka pateng yong ki tæ da bot hi nong jooh jinglong u ne sui maya kam ki tu. Os tæ u klam pynbeit pynbeit o. Yoh le kat wa ngai o ne bynta le tu pa ki. Tangwa i maya na ham yoh ti yoh ki na nga. Ya ai klam pha lai tæ. Klam pha lam pai phang hi kai tæ lai chi lai ma. Tæ de nong yu khang mi hu tæ le u lai le nga u khana. To seng ka. Ka le si ski sang ka le cho yo brur kai kati. Sñiaw o noi ka man klam mi. Tæ si da dam le yong nga him to batai mi me batan da u dong kre yong nga. Han pa ya da wan u mei chwa. Tip u Ricky chem u mai. Kan mo bai o plu Ricky tangwa le ka man. Ang o le tho le em sñiaw hap hi. I le chitu kat wa ngai i dal pai o so pli mei chwa tæ. Yo so o pynkhor u sam. Yow ka stu jar jingim, ym tip ka pyrkhat jar jingim da dep ka chitu. Ka mat dep chitu ka ong Khasi. Khon, phi khon phi psiah noh spah yung, ym sap u ye ñiah mi kamni chalait, bun bun pyrkhat e mi, phi khon phi. Phi phi nang psiah chwa bei. To khon to, tang ham pyrkhat di ma khon bha u diah mi, chaniah u Blai khon. Ini waroh i mon yong Blai, ka rangait u Blai nong khon, im ye u ksoh. Im ye u leh ye ye. U wiat u bru leh im ye u ksoh. To to du Blai ran hi ye u ksoh. Lada kwah u Blai em lang u chrup i. Dawan hi u, lada ym kwah u Blai. Tæ nga man leh i. Ham sñiawsih khon, pyn-eh khon. Pait khon, pynjem mi smi tæ nga ka man man khon, pyrkhat nga nong khon. Ta bei tam pynjem o, phi leh, pyn-eh bei. Blai em lang chrup i. Tam yam nong khon kamtæ, leh yam phi kamtæ tæ nga sñiaw kthang sang sien a phi khon. Ta bei yam ta dep psiah phi spah yung. Ta. Chinu mi diah. Chinu mi diah. Tip de u leh ye ye de bynta yung phi. Ari, u sar me chwa ti ti chong u. Hei me chwa, i krum i ni, ni pok nangok pok wa dum. I leh kamni. Nga rai thoh me kylleiñ kylleiñ. Cha yung cha sem phi leh em mi han bia hei ni mi ma. I leh lai thoh phi nga, ngam em kwah ai kawi kawi leh lai thoh nga. Sñiawbha Mercy de, ham pynwit ham pynngin khleh nga de, lai de. De Mercy de. De. Me chwa, nga wan hei ni kam ka best friend ka yong me e. Em mut ai yi leh. Kwah wan pyntngen ni me, yow bynnoh da me. Sñiawbha me chwa, ham beh nga. Aha, bai best friend, bai yi yi leh ngam em kam de yi yi leh. De, de, la de, u king khleh o de. I samen, i spend time samen de. Tam tæ to. Yang wam. Ta, krum de u klam bun ktien e lai to. Em de kwah yi yi leh ini pyrthai ni. Mar ka du ya u mi ya do. Katu lai chong hini man ka sngi bai. Ka mos khiat hini bai thaw, u jooh sñiawsuk ha. U diah wa nga u lai ki u chong ki. U pyngngad wa re ki. Oi, leh beh u ka kamtæ mai re best friend leh de, cha okay u. Tes de ong ya pha. Tæ pho katæ tes lai katæ nong hi tu thaw wa jooh malen ha ki u chong. Wa o wa ru ki em katæ. Ymtoh de se ha jooh hi tu wa lai chem ka Mercy o. Tæ pha lai katæ katæ yow mat da pha ka mon ong u. De katæ dang step, dang step da lai ap nong tu syiar ki ko. Tæ pha. E nga lem bia na ne bai nga tæ bia u nga sñiaw sarom e. His man. I tet sndo tes pha, pha khlem tes do tip mandai. Pyrchang de pha. To to ka di tæ pymbor mi nga tæ i u lai ka tet mynte. Mi pait ni yung di miat ne tæ nga u lai ma. To to de lai suk. Dia. Ha, me chwa. Ah, Zoya. I krong pa chini. Kammon tip ho em chini. Me chwa, leh da mo tip tip e nong. Tæ, ish, yow jingchar sang phi, leh kwah phi man bru kamni. I leh, i leh ym sñiawthooh phi i jingim. I jingim wa ni tæ ong phi nga. Ngam sñiawthooh de ya. Kamni wa nong me chwa. I jingim yong ki bru man iwa kordor tam. I jingim yong ki bru ymtoh u pynsñiawsih kamni. Wa toh katwon ne u im i. I jingim toh u man i ki bru kiwa kmen. Lada man kat wa man leh. Ini waroh leh tip phi nong, iwa leh ini. Ini wa pynyoo Blai nong. Man phi ma wa yai cha, man phi ma kat ha phi wan. Pynjem daw kamni, yam kamni, skiat kamni. Ym tip li khih li kreh, ym tip u bam dih. I jingmut phi ka ini. Ymtoh pynjot phi pynyi phi phi. I jingskiat toh man strong phi nong. Hawa u diah phi lai u. Neibhah wa da sñiaw strong u yalde nong tæ lai u. Mo mut phi tæ yam bha u mo. Ym sñiawthooh u wa jingjar u heini nong. U chong heini nong, chong ha yung yong phi nong tæ lai u. Mut phi o jingjar mo katai nga tæ da lei lei u bru u da kwah u lai, o da kmen ha mynsiem yong o. E, e me chwa e, ham pa jingjar de kamni. Zoya, khublei chibun tæ kyntien yong phi toh hi tæ wa ong phi waroh bha. Khublei chibun sñiaw do phi da ni wa emlang chirup wa nga. Wa ye u e jingtngen ya nga. Khublei chibun. U man de ya kamni na do myntu. Hum pyrkhat de u diah ho kynmo bha u. Tang hum pyrkhat de u khublei chibun tæ kyntien wa ong phi nga. Wa da hun u lai, wa da hun u iwi. Pynyoo u da strong u, pynyoo u suk u kmen mynsien u. Khublei, khublei u mih de tang ong lai jingkhublei phi. Khublei chibun u em phi chirup wa nga bait. U pyntngen phi nga khublei chibun Soya. Um yoh u e phi. U Blai da ni u kyrkhu ya phi, phi man phi kam ka Blai ka yong nga. Kawa sneiñ kawa kro kawa pynyoo pynkdaw ya nga. Khublei chibun.